איך insist on your decision. ווער האט געהייסן רעדן אויף אידיש? מיר רעדן אויף אידיש. Any objections? א גוטן אוונט, א יישר כח. פסח מכבוד אכסניא. א יישר כח צו דעם בעל הבית פאר מארח זיין. מיר ווינטשן צום אויפרייד צו האבן דא אסאך פארברענגענס און שמחות און אסאך הקהל'ס און פרייליכע זאכן אין שטוב און שמחה אין שטוב און אין פון געזונט און נחת און הרחבה און צו זיין אלע ברכות כל טוב סלה בגשמיות וברוחניות בכל המצטרף. איך מעג מצטרף זיין צו בקשת ברכה געבן א ברכת רפואה שלימה ר' יצחק בן צירל וועלכע איז זוכה געווען צו זיין פון די מלמדים, א תלמיד א טייערער תלמיד, איז דייקא זאל דער אייבערשטער שיקן א רפואה שלימה וקרבה ומהירה. און יעדן איינער בכל המצטרף אנווינטשן כל טוב סלה פאר זיך פאר די משפחות, בכלל אז מען קאלט מיר אמאל מזמן לזמן מיט א בקשה מיט א איינלאדונג איז מוז מען זיך ארויסדרייען אמאל, דא איז געווען אנדערש אז איך האב געקאלט דעם phone call נאך געווען קודם הצמצום יעמאלט איז. גלייך געוואוסט ווי ס'איז גלייך געוועזן באופן חיובי, א yes, א immediate yes, even though it was a scary moment but since then yeah was א שטיקל ירידה but מען געפינט זיך אין אן אופן פון עליה so דאס איז מיין געלעגנהייט צו אויסדריקן א הודו לה' כי טוב, א הודאה און געבן אויב א שאלה צו מ'דארף בענטשן צו נישט. אבער דערווייל נאכנישט, ועל כל פנים acknowledge ן אז עס איז געווען א חסד מצד למעלה און איך קען זיין דא זיך משתתף זיין און רעדן איז הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, בקשה ווייטער. מען האט געהערט פון פארשידענע זאכן וועגן אחדות וועגן הקהל, מיר גייען יעצט איבער פון ג' צו ד', ג' תמוז, ד' תמוז. ג', דער רבי איז דאך מסביר אלעמאל די ג' און ד', ג' איז גמור, ד' איז דלים, ג' איז דער טאג, דער מספר וואס גיט, געבן, השפעה, א פולע השפעה, ווען מען קומט פון א טאג ווי דער יום הילולא איז און אויכעט און ספעציעל וואס באצייכנט דעם מספר פון 15 פון יוד ק', איז דאס א טאג וואס ער גיט אסאך אסאך א פולע וואס מען קען נעמען. מען גייט אריבער צום ד'. ד' איז פשט אז מען פילט אז מען איז טאקע א מקבל, מען שטעלט זיך צו אלס א מקבל. ווי שטעלט מען זיך צו אלס א מקבל? דער רבי מסביר, דער ד' איז נישט קיין ר' צו א ד', עס דארף זיין איין פינטעלע וואס דארף זיין ארויסגיין פון דעם ד' און צוגיין צו דעם משפיע, דאס הייסט דער מקבל דארף זיך איבערגעבן צו דעם משפיע, אין אנדערע ווערטער דער ביטול פון דעם מקבל צו דעם משפיע. אן דעם ביטול וועט עס נישט גיין. אן דעם ביטול קען מען אוועקפארן זייער ווייט, מען קען האבן א גוטן הרגש, אבער אויב מען ווייסט נישט ווי צו אויסדריקן דעם הרגש, ווי צו זיך מבטל זיין און אויסדריקן דעם הרגש ריכטיג, יעמאלט איז קען ווערן א שוועריקייט, וואס ברענגט צו קרח. קרח האט געהאט זייער א פיינעם הרגש, אסאך מענטשן ארום און מ'זעט אויך דא אסאך מענטשן האבן זייער פיינע הרגשים, אבער וויבאלד עס פעלט דער ביטול, מען שטעלט אויף זיך ריכטיג, יעדער איינער דארף וועלן זיין אין קודש הקדשים, יעדער איינער קען זיין אין קודש הקדשים, א רבי איז אבער איינער למעשה וואס האט דעם קודש הקדשים איז אין כהן גדול, יעדער איד קען קומען אבער דארף זיין בטל צום כהן גדול, אליין קריכן צו ווערן א כהן גדול איז קען קען אויסוואקסן א קרח פון דעם, און דאס איז געווען זיין טעות, ער איז געקראכן צו ווייט, האט נישט געוואוסט ווי צו אויסדריקן זיין הרגש. איז הרגש איז זייער פיין ווען מ'דארף האבן א ביטול, דאס איז וואס מ'נעמט מיט דער ג' צום ד', מ'גייט אריבער צו מקבל זיין די ברכות אין אן אופן צו וויסן מכיר את מקומו און מקבל זיין די ברכות אינעם ריכטיגן אופן, וואס דאס ברענגט צו דעם ענין פון הקהל. אויב מ'קריכט אין אן אופן וואו מ'דארף נישט איז דאך נישטא קיין פלאץ פאר א צווייטן. דער גאנצע ענין, דער גאנצע קאנצעפט פון הקהל איז פשט אז ס'איז דא גענוג פאר אלעמען, ס'איז דא פלאץ פאר אלעמען. ווי אזוי איז דא פלאץ פאר אלעמען? איך ווייס אז איך מאך פלאץ פאר א צווייטן. דאס איז דער ענין וואס רבי האט גערעדט אין ויקהל, לעצטע פארברענגען וואס איז געוועזן פאר כ"ז אדר, ס'האט גערעדט דארט די נקודה פון ויקהל און שקלים, אז ס'איז א ענין פון חצאי צרות, חצאי צרות צווישן א אידן מיט א צווייטן, און חצאי צרות צווישן א אידן מיטן אויבערשטן. דאס איז דורך דעם וואס מען פארבינדט דעם עצם, אז ס'איז איין עצם, איין עצם פון כלל ישראל און איין עצם צווישן א אידן מיטן אויבערשטן, וואס דאס איז מאחד. און דאס איז דער ענין פון הקהל. אינטערעסאנט צו באמערקן אז דער היום יום פון י"א שבט, וואס דאס איז דער ערשטער טאג פון די נשיאות, רעדט זיך דער ענין פון מודה אני. בכלל, דורך אלע יארן אלע פארברענגען שיחות דער רבי גערעדט זייער אסאך מאל, טויזענטער מאל אן א גוזמא דער ענין פון מודה אני, ס'געקאכט אין מודה אני. ויקהל אינעם לעצטן פארברענגען האט דער רבי שטארק שטארק גערעדט ווייטער דער ענין פון מודה אני. וואס איז מודה אני? זאגט דער רבי ווייטער דער ענין פון ביטול. אז א איד שטייט אויף אינדערפרי איז גלייך וויבאלד אין דעם שלאפן איז דאך די עניינים המבלבלים זענען דאך נישטא, איז ביי אים בפשטות דער ענין ווי אזוי מלא כל הארץ כבודו און ער איז נאנט מיטן אויבערשטן מיט עצמות ומהות במילא גיט ער זיך אוועק מודה אני לפניך. דער רבי האט יעמאלט געזאגט א ווארט וואס משום מה אין די הנחה איז דאס נישט אריין. דער רבי האט יעמאלט אויסגעפירט רעדנדיג וועגן מודה אני אזוי אויכעט בשעת ווען מ'דארף אדורכגיין דעם ענין פון אל עפר תשוב וואס דאס ווערט א הכנה צו דעם צו דעם ענין פון מודה אני וואס מ'זאגט ביי תחיית.